Ndabaramukije bakunzi ba Ntambwe Idahita TV na cane mwebwe mukunze gukurikirana kino kiganiro igitondo gishasha gifise intumbero yo gusangira namwe icigwa nyobokamana canke se ciyobokamana co mu gatondo, ijambo ryo mu gatondo, impamba y'umunsi. Amahoro y'Imana, kugubwa neza, kururanirwa mu vyanyu, mu banyu no mu banyu aho muherereye hose muri kano kanya n'ibyo ndabipfurije. Ni jewe Janvier Manirambona nkunze guteramana namwe mu biganiro nk'ibi vy'iyobokamana kuri Ntambwe Idahita TV mu kiganiro igitondo gishasha. Mbahaye ikaze muri kino kiganiro dusanzwe dufise icigwa tumazemwo imisi ibiri. Uyu n'umunsi ugira gatatu tugomba turabire hamwe agace ka gatatu kagize igicigwa twarabiye hamwe uhereye hirya y'ejo, twaragisubiriye n'ejo, none n'ubu tugomba tubandanye. Hanyuma kandi uno munsi duca dusozera kino cigwa, tuzoza dusubire mu kiganiro igitondo gishasha ku yindi teme, ku yindi sujet cyangwa se ku kindi cigwa. Turiko turabira hamwe rero icigwa kivuga ngo ubuvugishwa canke ubuhanuzi hamwe n'ingaruka zabwo. Muri izo ngaruka zabwo harimo ingaruka mbi, harimo n'ingaruka nziza. Twararavye rero ubuvugishwa novuga ngo bw'ibinyoma canke bw'ukuri ingene umuntu yobumenya, comment reconnaître une fausse prophétie ou une vraie prophétie. Hanyuma mu gice ca kabiri twarabiye hamwe ingaruka mbi zikomoka, ziterwa, zituruka ku buvugishwa ataribwo, ku buvugishwa bw'ibinyoma. Muri kino kiganiro rero cacu cuno munsi tugomba dusozerere ku ngaruka mbi, novuga ngo banako ku ngaruka nziza, mu ntunge ingaruka nziza, des conséquences positives zishobora gutegwa cyangwa se guturuka ku buhanuzi, ku buvugishwa bw'ukuri. Izo ngaruka nziza ni izihe ahanini? Tuza kurabira hamwe rero ingaruka novuga ngo zishika kuri zine, nizo tugomba turabire hamwe. Ni vyinshi ntawo bimara, ariko muri ivyo vyinshi dukuyemwo ibintu novuga ngo bikuru bine canke mbere tuza gusanga harimo ni hafi nka bitanu, kubera nka kino ca kane ndabona kirimwo ibintu novuga ngo ibintu bibiri. Rero mwebwe bashasha mutashoboye gukurikirana ibice bibiri vya mbere vya kino cigwa, murumva yuko mubitanguriye ngaha nyene hariho ico mutaronka, hariho ivyo muhomba kubera ko mutaba muhereye mu ntango z'icigwa. None twobahamagarira kuzofata akanya, naho umwanya ugoye, umwanya uzimvye, umwanya ari inzahabu. Abantu twese dutunzwe no gusatira, tuba dufise ubundi buzi budutwara umwanya, budusaba umwanya, butuma biba ngombwa yuko umuntu abura umwanya wo gukurikirana inyigisho zo ku ma YouTube. Naje murabona ko ndabitegurira ku kazi muri pharmacie kaze kinama iri ngaha novuga ngo hakurya y'ishengero bacanke ingoro y'ubwami vyabona vya Yehova ku Gicumi muri quartier Muramvya muri Kinama, aho bavuga ngo ni kuri Nueva Vista canke kuri Ave Maria. Rero no kuvuga yuko byoba vyiza gusumba mugerageje mukarondera akanya, uyu munsi ukazoraba ugafata akanya ukaraba ico kiganiro ca mbere, uwundi munsi ukazokwinanata ukaraba ikindi kiganiro kigira kabiri, gutyo uzoca usanga zino nyigisho uzironse zose bigenze neza. Mwebwe bashasha mutari yabonesha kuri runo rubuga rwacu rwitwa Ntambwe Idahita TV, namwebwe twobahamagarira kwiyabonesha, kuko mu vy'ukuri murahomba. Aha tuhacisha inyigisho nyinshi, hari inyigisho ntungamagara, izo nazo nibaza ko atanumwe atazikeneye, naho yoba kumburira adakunda ibintu vy'iyobokamana, ariko zozo nibaza ko atamuntu numwe atazikeneye. Turavugira hamwe ikiganiro citwa utuntu n'utundi, naho nyine tuvuga ibintu bijanye n'ubuzima bwa misi yose kandi navyo nyine bikenewe mu buzima. Hanyuma turavugira hamwe muri kino kiganiro igitondo gishasha gitumbereye gusangira namwe icigwa co mu gatondo c'ijambo ry'Imana umuntu yokwirigwana, yo medita ko, yozirikana ko co mubera impamba y'umunsi. Hariho n'ikindi kiganiro citwa umutsima w'ubugingo gitumbereye inyigisho rero nyezina za Bibiliya cyangwa se ijambo ry'Imana. Naco nyene twizeye yuko uko imyanya izogenda idukundira tuzogishikako. Hariho systeme kumbure y'ibiganiro twifuza kumbure kugira turakora hirya no hino mu buryo ubu canke ubundi bitarakunda, ariko twiteze ko bizokunda, kuko murabona yuko bino bintu
vya media vy'inyigisho novuga ngo n'ibiganiro bitandukanye tubifatanya n'ubundi buzi cyangwa se kandi kazi ka misi yose. Nuko tubahaye ikaze rero muri kino kiganiro cacu, aho rero tugomba turabire hamwe mbega nizihe ngaruka mbi nziza z'ubuhanuzi bwo kuri. Bavuga ngo muri definition mfise kuri vraie prophétie cyangwa kuvugisha bwo kuri, bavuga ngo une vraie prophétie ou plutôt une prophétie vraie est une déclaration prophétique qui se réalise conformément à ce qui a été prédit. Ubuvugishwa cyangwa ubuhanuzi bw'ukuri ni ibyavuzwe, amajambo yavuzwe cyangwa se ubutumwa bwavuzwe hanyuma bukavugwa mu buryo novuga ngo bw'ubuvugishwa bw'ubuhanuzi, hanyuma kandi ngo buheza ngo bugashika bukuzuzwa bugashitswa bugashirwa mu ngiro, bukaba ngo hisunzwe uko vyavuzwe. No kuvuga kwa kundi vyavugwa bigaheza bikagirane bigashika. Iyo umuntu ivyo yavugishijwe bihejeje bigashika kandi kwa kundi yabivuga ntagiye na kimwe kivamwo, naho twabonye ko ari ibindi bintu vyongera ko bijanye nuko hari ingene umuntu asuzuma ko ubwo ari ubw'ukuri. Rero iyo bishitse vyongeye bikaba bihuye na kwa kuntu ijambo ry'Imana rivyemeza ribivuga, uko bwo buhanuzi bari ubuhanuzi bw'ukuri. Bavuga kandi ngo les conséquences d'une vraie prophétie peuvent être profondes. Ingaruka nziza cyangwa se ingaruka zitewe zivuye ku buhanuzi bwiza bw'ukuri zishobora kuba nyinshi, nini kandi izidasanzwe zihambaye, kandi ngo dushobora kugira ngo kw'impacta, guhindura, kugira uruhara, kugira ico zihinduye ngo novuga ngo mu bantu babwiwe ubwo buvugishwa cyangwa ubwo buhanuzi, kandi no mu mashengero ubwo buhanuzi bwavuzwemo. Aha byumvikana yuko rero impact positive ishobora guterwa n'ubuhanuzi bw'ukuri. Ubuhanuzi cyangwa ubuvugishwa bw'ukuri ni ubuvugishwa, impact ishobora kuba ku muntu cyangwa ku bantu cyangwa no ku mugwi munini w'abantu, no kuvuga les communautés, amashengero, amashirahamwe yavuzwe ku ivyo bintu, wanashaka n'igihugu iyo ari ubuhanuzi bwaje butumbereye igihugu cose. Urumva rero yuko ubuhanuzi ubuvugishwa bwo kuri nabwo bufise uruhara rudasanzwe kandi bufise ico buhindura, bafise ivyiza burema ku babubwiwe no ku migwi yagize yabubwiwe. Bavuga kandi ngo ces prophéties peuvent renforcer la foi. Ubuhanuzi cyangwa ubuvugishwa bashobora kugira gutuma ukwizera gukura n'ibindi mbere. Wanashaka novuga ngo ibi nivyo tugomba tuvuge muri ano mapoint ane, novuga ngo tumeze nk'ababidetaya ariko mugabo kandi tudatevye. Ngaha rero ikintu ca mbere muri bino bintu bine tugomba kuvugira hamwe cerekana ingaruka nziza zikomoka ku buvugishwa bw'ukuri, kuko asanga ubuvugishwa bubi bw'ibinyoma bufise ingaruka mbi, ubuvugishwa bwiza nabwo automatiquement nabwo burafise ingaruka nziza. Rero ngo ubuvugishwa bw'ukuri ngo bura renforcer ukwemera k'umuntu, renforcement de la foi. Ubuvugishwa ubuhanuzi bw'ukuri ngo burakuza, burakomeza, burongereza ukwemera canke ukwizera k'umuyoboka Imana, k'umukristo, k'umuntu yemera Imana. Ubuvugishwa bw'ukuri iyo buje buragirane, buratuma ukwizera k'uyu muntu ari mwiyobokamana kwiyongera. Bavuga ngo ini prophétie réalisée, no kuvuga ubuvugishwa bwashikijwe, bwabaye, bwagiye mu ngiro, burashobora ngo peut renforcer la foi en Dieu. Burashobora kongereza ukwizera canke ukwemera umuntu agira yizera Imana. Burashobora gutuma umuntu yizera Imana cane kuruta uko yahora yizera. Buratuma ukwizera umuntu afise kongerekana kandi kuba ugushikamye, uguhamye, ugushinzwe neza na neza mu Mana.
canke ngo buno buvugisho ngo burashobora kukongereza, novuga ngo burashobora gutuma umuntu ngo arushirizaho ngo kwizera no kwemera yuko ivyanditswe vyera ari ivy'ukuri. Une prophétie réalisée peut renforcer la foi en Dieu en la véracité des Écritures. Kurashobora gutuma umuntu arushiriza kwemera neza no kwizera yuko ivyanditswe vyera, Bibiliya, amajambo y'Imana ari ay'ukuri, ngo kandi ngo ubuvugishwa bw'ukuri ngo burashobora gutuma ngo umuntu yizera ubushobozi, imbaraga, inkomezi zidasanzwe canke ubushobozi budasanzwe buri mu kwemera kwiwe, mu vyo yizera, mwiyobokamana gihe. Urabona ko abantu bizera ibi na biriya. Muri ico gihe rero kubashobora gutuma ubuhanuzi bwavuzwe bubaye bukaba ari ubw'ukuri, burashobora gutuma uyu muntu arushirizaho kwemera Imana gusumba, kandi akarushirizaho kwizera yuko atajanye nyabahururu idini arimwo, imyizerere ya gikristo arimwo ari imyizerere mizima. Kubera iki? Abitewe n'ubuvugishwa bw'ukuri yabwiwe kandi bwabaye, burashirwa mu ngiro, bumwizigiza Imana, bumwizigiza ukuri kw'ijambo ry'Imana, kandi bumwizigiza n'imyizerere ya gikristo yiwe yuko ari imyizerere y'ukuri atajanye na nyabahururu. Aha rero nibaza yuko bisobanutse neza. Murumva izi nyungu ziri muri uno mugwi wa mbere, utwereka ingene uyu muntu ubuhanuzi bw'ukuri, une vraie prophétie, ubuvugishwa bw'ukuri buduza ku rundi rugero, ku rundi rwego, ukwemera kwiwe, ukwizera Imana kwiwe, novuga ngo agaciro k'imyizerere ya gikristo afise, ingene arushiza kubona yuko yagize, navuga ngo yahisemwo neza idini ry'ukuri, canke se ukwizera canke gusenga asengera ahantu h'ukuri. Ikindi kintu kigira kabiri kitwereka ingene hariho des conséquences positives, inyungu zituruka, ziterwa, zikomoka ku buhanuzi bw'ukuri. Nuko ngo ubuhanuzi bw'ukuri ngo butuma habaho des changements positifs, harabaho ngo impinduka nziza, impinduka zubaka, impinduka zifise inyungu, zifitiye inyungu umuntu agize izo mpinduka. Kubw'iyo mpamvu rero kubijanye n'amachangement positif bavuga ngo une prophétie annonce la fin d'une période difficile. Ubuvugishwa canke ubuhanuzi butumenyesha canke se bumenyesha umuntu yuko igihe kigoye yararimwo, ibihe bigoye yararimwo, ibibazo yararimwo, ingorane yararimwo bigiye guhera. Canke ubuvugishwa canke ubuhanuzi butumenyesha yuko hagiye kuza igihe gishasha, hagiye kuza ibihe bishasha, ibindi bihe bishasha, ibindi bihe vyiza vy'amahoro. Ni kuvuga une prophétie qui annonce l'avènement d'une ère de paix, ko hagomba habeho avènement d'une ère de paix, hagomba haza ikiringo, ikindi gihe kirangwamwo amahoro n'umutekano. Hanyuma canke ngo ubuhanuzi canke ubuvugishwa butumenyesha canke bumenyesha umuntu yuko agiye gukira ingwara kanaka yari imubabaje, yari imumereye nabi, yari imumaze kw'igihe kirekire. Ubuhanuzi ngo mwene ubwo rero ngo peut entraîner des changements positifs dans la vie des personnes concernées et de leur entourage. Ubuvugishwa mwene ubwo, ubuhanuzi mwene ubwo bumenyesha yuko ibihe bigoye umuntu yararimo bigiye guhera. Ubuhanuzi bumenyesha yuko hagiye kuza intango nshasha, hagiye kuza ibihe bishasha, hagiye kuza gutabagwa, hagiye kuza igihe c'amahoro, c'umutekano, c'umunezero. Ubuhanuzi bumenyesha ko umuntu indwara yaragwaye igihe kirekire, yari imubabaje, yahora imuraza kujya musonga, yaramaze kuyivuza henshi, mugagaca yumva abwiwe ngo ndagukijije, ndi Imana, ndagukijije indwara wahora urwaye. Hanyuma ubwo buhanuzi bugaca bugashirwa mu ngiro, bugatuma habaho vyamafro, vyama twabona mu kiganiro, novuga ngo
ca mbere aho twabonye ngo les fruits de la prophétie. Ubwo buhanuzi ngo burashobora gutuma habaho rero novuga ngo des changements positifs, hashobora kubaho impinduka nziza kuri abo bantu bagize babubwiwe, hashobora kubaho impinduka nziza ngo mu buzima bw'abantu babibwiwe, dans la vie des personnes concernées, abantu vyega, abantu ubwo buhanuzi bwega. Kandi ngo ubwo buhanuzi cyangwa ubwo buvugishwa bwavuze ko ibihe bigoye bigiye guhera, ingwara zigiye gukira, ko hagiye kuza igihe c'amahoro n'umutekano, ngo burashobora gutuma no mu kibano habaho novuga ngo impinduka nziza, abantu bakabana neza, abantu bakumvikana, abantu bakiyumvanamwo, abantu bagahuza n'ibindi byinshi kumbure umuntu yogira ntiyovuga mu kwagura novuga ngo ino point ivuga ku changement positif. Ico rero ni ikintu ca kabiri, izo ni ingaruka nziza zituruka zikomoka ziterwa n'ubuvugishwa bw'ukuri. Murumva yuko iyo umuntu yabwiwe ubu buvugishwa bw'ukuri buvuye ku Mana, bica bizana impinduka nziza. Ikintu ca gatatu cerekana consequence novuga ngo positive ishobora kuba igihe novuga ngo habayeho ubuvugishwa bw'ukuri, nico ngo habaho ngo prise de conscience. Prise de conscience bigomba kuvuga yuko abantu novuga ngo basubiza ubwenge ku gihe, abantu basubira bakamera nk'abikanguye, abantu bagasubira bagavuga ngo bagaca kenge, novuga ngo bagasubira bakumva yuko bisubiyeko, bakihanura. Prise de conscience, barihanura, barisubirako, barikosora, barahindukira, bakava mu bibi barimwo, bagafata ingingo za meliora, zihindura, zizana impinduka nziza mu bijanye n'inyifato no mu kibano. Ngaho bavuga ngo une prophétie peut servir de catalyseur pour une prise de conscience collective. Naho nyine mumva bariko barerekana yuko buvugishwa bushobora gufasha cane gose mu ntumbero kugira ngo habeho gusubira kugira kwikosora, gufata ingingo nziza, kwisubirako, guheba novuga ngo inzira mbi canke ingeso mbi, ngo hanyuma ngo bikensita incita les gens à se remettre en question, bigahamagarira abantu, bigakangurira abantu gusubira kwiyumvira neza, kwisuzuma neza, kwisuganya, gushira ubwenge ku murongo, gushira ubwenge ku gihe, kugira inyifato n'ingeso novuga ngo biri ku murongo mwiza vyiza, abantu bakagirana, bakikosora, bakihanura. Hanyuma kandi ngo a changer leur comportement, ngo abantu ngo bigatuma bafata ingingo yo guhindura ingeso zabo mbi. Murazi ko ubuhanuzi canke ubuvugishwa bushobora kuza bukavuga ibyaha biri mu bantu, mukavuga ati aha hantu hari ibi nibi uku ndi Imana narabibonye. Hanyuma ba bantu bumvise bwabo buvugishwa, ba bantu bumvise bwabo hanuzi, ata muntu n'umwe yagiye kubadodobereza kumva ati ni Imana ivuganye nanje, iki kintu nagikoze mwibanga, ata muntu n'umwe akizi, mugabo raba Imana yarakibonye kandi irakivuze ko, irakimbwiye. Kubw'iyo mpamvu rero nkwiye kandi ntegerezwa guhinduka. Agaca yumva arikanguti uzi ko bwabo ni natwa bakayombekere, ugasanga mbere wanashaka byo nashaka, ugasanga uko kuntu iyo nyifato, izo ngendo, izo ngeso uyo muntu yagenderamwo ntiyari yaravyiyumviriye ko cane, yagiye pole byamutwaye akayombekere, mugabo yarasigaye afise utugeso, yarasigaye afise udufuti, udukosa twakwegwa n'ikintu kanaka, n'inyifato kanaka, n'ingendo kanaka, n'ukuntu yarabayeho. Hanyuma ubwo buhanuzi cyangwa ubwo buvugisho bwavugwa bugaca butuma yumva asubiye kugira prise de conscience, akumva akenge karagarutsa, akumva yongeye kwikangura, asubiye kuba réveillé kugira ngo arabe yuko yohindura, yitware neza, yifate neza. Agaca yumva akwiye guhinduka. Gutyo rero ubuvugishwa buba buzanye ingaruka nziza zo gukangurira umuntu kwifata neza,
kwisubirako, kwikosora, guheba ingeso mbi, guheba inyifato mbi no guheba n'ibindi vyose kumbure bitameze neza, gutyo agaca abona kuba umuntu mwiza. Ndogomba turabire hamwe ingaruka nziza ya kane ariyo ya nyuma muri zino ngaruka novuga ngo nziza tutumbereye kubabwira, twatumbere kubabwira zine. Iyi ngaruka nayo ngo ni ingaruka ivuga ngo guidance et direction. Iyi ngaruka nziza igomba kuvugwamwo ikintu ca guidance no kuvuga ngo ni novuga ngo kuronka umuntu akwereka inzira, kuronka novuga ngo amerekero canke amerekezo y'ubuzima yicukwiye gukora yiyuja, ukaba guide ukagida umuntu. Ngomba kuvuga yuko umuguide aje imbere akereka inzira umuntu amukurikiye, ariko mugabo mu buryo bwa direction naho ni uburyo bw'uko umuntu aronka novuga ngo akamenyeshwa inzira akwiye kujana, mugabo kandi mu buryo bw'uko novuga ngo kudirija umuntu, uruhara nyamukuru ruhambaye ruba ruri muri uyo muntu, uramuherekeza mu vyo ariko arakora, ukaza uramukosora, ukaza uramwereka, mugabo uruhara runini ya role principale akaba ari we ayijua. Ni muri ubwo buryo rero guidance et direction, ubuvugishwa bw'ukuri buratuma umuntu yerekwa inzira akwiye gucamwo, hanyuma kandi ubwo buvugishwa bugaca bwongera bukamwakompanya, bukamuherekeza no muri iyo nzira bwamweretse akwiye gucamwo. Ngaha reka tugomba tusoma no majambo make yamfise ngavuga ngo dans certains cas une profession peut offrir une direction ou un guide pour l'avenir. Mu rimwe na rimwe canke muri bimwe na bimwe canke akenshi na kenshi ngo ubuvugishwa ngo burashobora kugira guha umuntu, kwereka umuntu, kuronsa umuntu une direction, kuvuga bukamwereka bukamurongora, bukamuherekeza, bukamutumbereza mu nzira y'ukuri, mu nzira nziza, kandi imbere ngo bukanamuha novuga ngo n'uburongozi bwiza, bukamwereka inzira n'ingene yagirane yogenda yovyifatamwe, n'ingene yogirane yoshika ku ntumbero yo muri kazoza. Hanyuma kandi ngo permettre aux individus de prendre des décisions éclairées, ngo uko kuntu buno buvugishwa buba ari ubuvugishwa bw'ukuri mu ntumbero yo kugida umuntu no kumudirija, ngo burashobora gutuma umuntu ngo ashika ku gufata ingingo zirimwo umuco, ingingo zimurikiwe n'umuco w'ubuhanuzi w'ubuvugishwa. Urumva ko muri make bishobora gutuma umuntu afata ingingo zitomoye, zitumbereye, z'ukuri, ziri mu muco kandi zijana umuntu heza, ahantu heza. None rero bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha cacu cuno munsi, aha niho tugomba tukigarukirize. Mwakoze cyane mwebwe mwagikurikiranye, mwakoze cyane mwebwe mwashoboye gukurikirana bino bice vyose uko ari bitatu. Abatashoboye kubikurikirana twobahimiriza tubasaba kubirondera mukabikurikirana kugira ngo icigwa mucumve cose uko kimeze, gutyo bikunde namwe izi nyigisho zibafashe kumenya neza icarico ubuvugishwa bw'ibinyoma canke ubuvugishwa bw'ukuri. Hanyuma kandi zino nyigisho ziza zibafashe no kumenya ingaruka mbi, ibyago, ingorane, amarushwa n'amagorwa aturuka ku buvugishwa bw'ibinyoma. Hanyuma kandi izi nyigisho zongere zibabwire, zibamenyeshe ingaruka nziza canke inyungu zituruka, zikomoka, ziterwa no kuba umuntu yaronse ubuvugishwa bw'ukuri. Ni hano rero tugarukirije kino kiganiro cacu, tuzosubira mu kiganiro igitondo gishasha c'ubutaha. Mwarimu taramanya na jewe Janvier Manirambona, nkunze kukibatunganiza nkongera nkakibashikiriza. Mwebwe bashasha mwo kuyabonesha mufyanze kuri sabone cyangwa subscribe kugira ngo bikunde ntimuzosubire guhomba ibiganiro byacu. Dufite ibiganiro byinshi ducisha kuri runo rubuga.
harimo kino kiganiro igitondo gishasha, harimo ikiganiro yaga muganga kivuga ku magara yacu, amagara y'abantu, harimo n'ikiganiro cyitwa utuntu n'utundi, hamwe n'ikiganiro umutima w'ubugingo, n'ibindi biganiro byinshi twiteze kuzotangura kuzoshiramwo bivuga kuri ibi na biriya dufise mu ihangiro rya kino gikorwa ca zino nyigisho n'ivugabutumwa muri media. Nuko rero mwakoze kudukurikirana naho ubutaha, ni agahwane.